Etu Alien Prayer Place toh yate ase, Naga United la welcome gate ase, enika ahi kena. Etu Niuland jala rasta ase, Shaw Bagan. Etu highway thik te ase etu, yate ase. Timing toh morning 9:30 to 12 noon ase. Every Saturday healing service thake. Aji ami khan Saturday ase. Saturday healing service etia loi ase. Oh, hallelujah, Jesus. Hallelujah. Apni laga mon pura Isor ke dibi de.